Elîcanik û warda xo ya. Ca ki beno, ca ki nêbeno. Wextê di zew merdim beno. Zew lazê ci ew zû keynay ci bena. Namey lazdê ci zî Elîcanek beno. Keynay ci Elîcanekî ra pîl bena. Rozê maya nîna bena neweş û mirena. Ney seykurî manenê. Pîyê nîna xo rê fina jewjeno ew qeçandê xo rê dêmarî ano û qeçanê xo zî bol sîneno. Heylê wext ravêreno, na dêmarî Elîcanek û warda ci rê bol xedir kena. Ew nê zî nêwatanê ki pêrdê xo ra eşkera kerê. Çiki diligê pêrdê nîna weş nêbeno. Çiki 30 serî pêser o no xele kareno, hima hele nêriweno. Nê vanê, eki ma pêrdê xo ra eşkera kemi, him pîyê ma do mixul buro, him zî nê na dêmarîyerda xo ra tersenê. Na dêmarî zî bol binpîzî bena. Na pêrdê nîna hetek di nîna sînena, hima pey di nîna rê taxda kena. Ew sebebê nêriwayenda xelî zî no merdek fina ki vano, ez do şewra şira çiti, hele bikara. Na dêmarî hima şina mîyanîkî xeleyo ki o do bikaro, ê xelî pireynena ki xeleyê ci nêriwo. No 3-4 serî xele kareno ew xeleyê ci nêriweno. Coy ra no merdim dilîg ra kewno. Zewbî dilîgê nîna verî weş beno. No mixul weno, pirûz keno. Rozê cenîya ney ney rê vana, merdek, to çi wina pirûz kerda? Hel finê şo zîyar ser o duay biki. Belkî rizqê ma abîyeno. No vano, wil no fikrênde rind o. No xo keno xadre ki şiro zîyar ser. Na hima şina zîyar ser o daldeyêna xo nimnena û ray merdedê xo pawena. Merdey nay yeno zîyar ser ew destanê xo akeno û duay keno. Vano, Homa, no çi girweyo ameyê mi sere de. Homa, boka ti girweyê mi raş biyarê. Na cenîya ney uza di wengê xo tayn virnena û vana, ti yê hoka wa başkulê Homay kenê. Homa girwey to raş nêano. Heta ti laz û keynerda xo ya nêkişê, girwey to raş nîno. No vano, wil zîyar kewt qisey. No vano, ez senî Elîcanekê xo û keynerda xo ya bikişa? Na vana, ti do nîna wirdina zî bikişê. Ew Elîcanekî binîda erdî de mezel kerê, ew keyner zî sernîda erdî de mezel kerê. No milê xo keno xo ver û şino. Keye di roşeno û bermeno. Hima cenîya ney verde ney yena keye. Na weynena merdey nayo bermeno. Na vana, merdek, ti yê çiçi rê bermenê? To çiçi rê pirûz kerda? No vano, cenîkî, qe pers meki. Ez şîya zîyar ser, mi veynda Allay û xo rê duay kerdî. Ew zîyar kewt qisey û mi rê va, heta ti qeçanê xo nêbirnê û zewî sernîda erdî, zewî zî binîda erdî de mezel nêkerê, girwey to qe raş nîno û heley to nêriweno. Ew mi rê va, qeçê to bêheyr î. Na vana, qay to weş fam nêkerdi? No vano, wil mi weş fam kerd. Zîyar mi rê winî va. Na vana, merdek, eki ma do pêro bimirê, Qe ber îna bibirn. Maqsedê dêmarî ki eke pîyê nîna bi xo nîna bikişo, çiki na nîna qe nêwazena. Hima bi xo nêwatena ki nîna bikişo, çiki pîyê nîna zî ay kişeno. Merdey nay heylê mixul beno, bermeno, hînî bêçare maneno. Ew cenîyerda xo rê vano, mi qerarê xo da, ez do qeçanê xo bibirna. Ew vano, tayn solix bipewzi û rib û riwen sera ki. Wexte demarî rê say kewnê sawler. Na hima şina solix pewzena û rib û riwen kena sera. No vano, ber erdî mîyani di bidi qeçka. Wa heta pîzey xo mirdî kerê ki ez bera bibirna. Na solix kena hadire û nîna gêna bena erdî mîyani. Nîna rê vana, tîya vinderê û nanê xo bûrê. Heta min û pêrdê şima ya bêmi. Ew na dana piro şina keye. Nê tewrey xo akenê, solixanê xo wezenê û neyenê pa û wenê. Uza de zu mirîçike yena. Vana, loqmek bidi xeberek vaza. Loqmek bidi xeberek vaza. Keynek kena ki loqmeyê bido mirîçiker, Elîcanek nêverdano û vano, ci medi, ma xo rê wemi. Na mirîçik fina vana, loqmek bidi xeberek, loqmek bidi xeberek. Na keynek Elîcanekî ra mîyanî loqmeyê erzena mirîçiker veri. Mirîçik uza di vana, pîyê şima yo keno ki şima bibirno û zewerî sernî de erdî di her bin kero, jewerî zî binî de erdî di her bin kero. Ew vana, no fikirê pêrdê şima nîyo. Demarîyerda şima ya, ey kena fen, ew hal û medey demarîyerda şima una yo. Ay pîyê şima kerd fen, ew şima şenê tîya ra biremê, şirê cana. Ew mirîçik perena û şina. Way Elîcanekî ra pîl bena. Na Elîcanekî rê vana, birayê mi, bê, ma tîya ra şimi. Hal û medey demarîyerda ma una yo. Ay pîyê ma fen kerdo. Ê kenê ma bibirnê. Elîcanek vano, ez nîna, ez emel nêkena, a zu mirîçik a, ti senî ay emel kena? Na zor dana Elîcanekî û na Elîcanekî zorena gena û nê remenê şinê. Nê şinê raştê dolênda aw yenê. Elîcanek vano, wayê, ez bîya teyşan, ma şimi xo rê aw bişimim. Nê şinê dol de aw ser, fina mirîçik yena, vana, loqmek bidi xeberek, loqmek bidi xeberek. Elîcanek vano, teva na mirîçiker medi. Xora na arey na mirîçiker ardi ma sere di. Tîya zî na mirîçiker emel kena û zey ay hereket kena. Na fina mîyanikî loqmeyê dana mirîçiker. Mirîçik vana, tîya di hîrê dolî estê. Hirg dolî ser o zew înî yo esto. Eke şima nê înî ra aw bişimê, şima benê her. Eke ê înî ra bişimê, benê kutik. Eke ê bînî ra bişimê, benê kawir. Ew na mirîçik perrena û şina. Elîcanek vano, na mirîçika zûrî kena. Ez bîya teyşan. Ez do aw bişima. Vay ci senî kena, fina zî no eqseyda xo ra înîyo ki kesî keno kawir, no ê înî ra aw şimeno û uza de beno kawir. Na hinî nê kavirekî kotî di mergî vînena, ney bena mîyan di çiraynena û ci rê bermena, vana, birayo, birayo, çi maya ma bimiro ki pêyê ma zî bizewzîyo ew na arey bero ma sere di. To zî goş mina nêna, ti zî bîyê kavir. Ez do nika se kera? Ew na ci rê tim û tûm bermena û deyrî kena. Zew erebe zî nay daldeyê ra tim goştarey keno. Naya kavirekî çiraynena û bermena. Ew keynek zî bol hesek bena. No erebo sîya zano ki derdêndê nay esto. Ew tem keno nay. No rozê şino nay hetek. Vano, "Keynê, ti keyneyênda hasek a. Tema mi kewt to. Ew famo ki mi kerd, bol derdê to zî estê. Mi deyrandê to ra fam kerdi. Ti mi gêna? Ma pîya bizewzîm." Na tayn fikirîyena ew vana, "Ez toya zewzîyena, hima meramê mi esto. Eke ti bîyarê ca, ez toya jewjîyena." Ereb vano, "Qebul, ti senî vana va zey to bo." Na vana, "Merama mi no yo. Ma kotî di rakewim, no kavir do zî ma kişta wedeyê di bimano." Ereb vano, "Temam." Ew nê, nê kavirî gênê û şinê keye û pîya jewjênê. Ereb wedeyê zî nê kavirî ra abirneno ew zûda keyneker didi nêkeno. Na nê kavirî şewra bena viradana mergî mîyani û ci rê bermena. Bermena û şina keye. Ew şanî ra şina kavirî ana keye. Ew zû aşiqê zî tim nay goştarey kena. Rozê, didi, hîrê, na aşiq sirê nay pêroy fam kena. Hima waya Alîcanekî na aşiqer nêvînena. Aşiq mîyanîkî nay goştarey kena. Na fina nê kavirî kena mergê mîyanî û ci rê bermena. Na aşiq ana hesab û nay tepişena. Ew na, na dana piro û çinayê ci zî ci ra vezena û dana xo ra. Ew kavirî zî gêna bena cayê di erzena doli û dana piro şina keye. Way Alîcanekî zî virt û viran uza di manena. Na aşiq vengê xo kena zey varda Alîcanekî, no ereb vano, "Ti çi wina bîya sîya?" Na vana, "Qe pers meke, ez ewro şîya Kereşo, mi va çinayê ma bişuwa. Mi adir wekerdi, wa ameyê adir kerde hewna. Mi zî hendik adir pif kerd, ew vay zî dûnê adirî tim dayê mi ro. Ez coy ra bîya wina sîya." Vay Alîcanekî yena xo, eke nê kavir o uza de nê zî çinay nayo nay ra. Na virt û viran a. Qe na nêzana se bîyo. Na bena xo ra remena tîya, remena uza, dana xo sînî ro û bermena. Vana, "Birayo, birayo, ti yê kotî de? Çiza kam cinawirî to werde? To goş mi nayê, wina nêbîyê." Na vazdana tîya, vazdana uza, tim veyndana birardê xo. Na şermayena ki şiro keye zî, çike virt û viran a. Hinî beno şewra, na mirîçik fina yena vana, "Loxmek bidi heberek, loxmek bidi heberek." Na loxme dana mirîçiker, mirîçik nay rê vana, "Şo biray to yo filan ca de, zê dolî mîyan de." Na şina biray xo dolî mîyanî ra vezena û vana, "Ela, ez viran a, ez do senî şira keye?" Mirîçik nay rê vana, "Biray xo bere filan ca de jew înî esto. Va o înî ra aw bişimo, wexta beno fina merdim." Na hima bi kêfa birarê xo bena ê înî ser, birayê ci o înî ra aw şimeno, beno merdim. Ew nê virar gênê pê ra, lewî nanê pêya. Ge bermenê, ge vîyenê. Elîcanek vano, "Waya mi heyr o, se bi to? Ti wina bîya viran." Na oxbeto ki ameyo nay û birardê ci sere di, pêroy birardê xo rê vana. Elîcanek vano, "Mi zey to bikerdê, no oxbet ma sere di nêameyê. Qusurdê mi mewinî." Ew Elîcanek vara xo uza di verdano û yeno keye ew zamay rê heme çî vano. Ereb vano, "Çi way to nîyamê?" No vano, "Aya şermayene bêro." Ew no ereb eşqer girêdano estûna û nê danê piro şinê var etek û çina danê pira û anê keye. Ew no ereb zû istorer veyşan verdano, ziwer zî teyşan verdano. Ew no kistê de testê aw roneno, kistê de zî alef roneno. Lingan de eşqer girêdano istorda teyşana, lingênda ci zî girêdano istorda veyşana û ew istora viradano. Istora teyşan şina aw ser, istora veyşan şina alefî ser. Na aşix werte ra bena di letey. Ew nê zî resenî mirazdê xo.